Bawipa cu ṭha, a zungzal in. God is good all the time. A hmasabik ah kan biakmi kan Pathian min thak ṭham ko seh. Atukum 2025 Bible Conference tuzan kan thok cang lai. Ka hin hi Bible Conference tlamtlin khawhnak ca dingah thlacamtu nu le pa vialte le Khrihfabu ah a hlein zarhtini zingka ah siseh thlacamnak tein teimami nu le pa nan cung lawmhnak van chim ta ka duh ko. Nanmah thlacamnak thawng hin program kan suimi hi Bawipa nih tlamtlinter i Khrihfabu caah thlacam teima hram ko hna si ti zong kha hmasa bik ah sawm kan duh hna. Hlein ka hin cawnpiaktu dingah Bawipa nih a salpa rak thlahmi kan siapa zong Bawipa nih sunparnak hmang chin ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Indiana hi tu hi kan nikhua caan aa thleng tuk le thlacam ko hna usih. Thlacam ko hna usih law Bawipa nih hi kan conference chungah khuaruahhar in a bia thuk tampi a bia tampi a kan rawtnak ca dingah Khrihfabu a lamkip in kan ṭhan khawhnak ca dingah Bawipa nih a salpa hmang siseh kan program hmang in a sunparnak langhter hram ko seh tiah thlacam teima hram hna seh tiah hmasa bik a sawm kan duh hna. Kan caan hman ning te tin a si lai. Pumhnak bantuk cawnnak bantuk kha kan vun cawh ko i siapa zong Bawipa nih an hman ning in zalong te caan kan hman piak ko tu zong ka sawm kan duh. A ri khiahmi caan um lo. Ka hin keimah nih Bible ka rel lai. Ka hin upa Robert Pengnawl nih thla kan campiak lai i cu dih hnu cun thangṭhat hlasaknak te kan i hrawm hna lai. Cu dih in cun thawhlawm ca thlacamnak kha caan kan vun pe lai. Keimah nih Bible te ka van rel ṭhan lai. Thawhlawm thlacamtu ding kaan sawm lai i cu dih cun thawhlawm khol lio ah solo ka hin Abigail Ngun Thapar sin in kan hrawm hna lai. Thawhlawm kholtu ding kha kan pa le kha Khrihfabu upa zong kha van i tim cio law tiah sawm kan duh hna. Bible ka hun rel ta lai. Kan theih lengmang mi Timote cakuat chung khan ka hun rel lai. Timote kuat hnihnak dal thumnak cang 15nak zawn in khan ka hun rel lai. Hleiruknak khan ka hun rel lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuahhnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Bawipa nih a than thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Nitinte dawtnak in lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi kan Pathian hmasa bik an min thangṭhat in um ko seh. Bawipa na fale kannih ZBC Khrihfabu zong atu zarh chung zong Bawipa na Thiang Thlarau daihnak he lam ning kan hruai i Bawipa kan rianṭuannak cio le kan mun kalnak cio ah na Thiang Thlarau daihnak hnangamnak he lam ning kan hruai i tuzan le caan zong Bawipa hika na biak thiang ah hika hin Bawipa pumh ṭhan ding le Bawipa Bible Conference a ra khomi vialte zumtu nu le pa u le nau kan dihlak Bawipa lam nih kan hruai i tuzan caan ah Bawipa hika hmun ah kan phakter caan in thangṭhat um ko seh. Bawipa kan i lawm tuk. Kan siapa zong Bawipa a umnak khua in Bawipa a ratnak ah nangmah nih lam na van hruai i dam le lawm te kan sin a rak phanh khawh ca zong Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa hika um a cam chung zong Thiang Thlarau de nang lam hruai la Bawipa hi Khrihfabu ca hin Bawipa nangmah nih thluachuah na van pe hram ko. Bawipa tuzan kan i pumhnak chung zong Bawipa nangmah Thiang Thlarau van i phuang law amah nih Bawipa na salpan a kan chimh hnga ding thawngṭha a kan chimh hnga ding vialte kan dihlak kan nunnak hrimhrim Bawipa a thar in Bawipa nangmah dawtnak a thei chinchinmi le nangmah le kar a hlan chinchinmi Khrihfabu le nu le pa zumtu kan si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa thluachuahnak he lam kan hruai ko. Kan i pumnak hram thawk in a lai dongh tiang na thiang thar deh hna lam kan hruai ko rak kan umpi ko tiin thihnak a tho ṭhanmi Nazareth Jesuh nang bochan sin lawmhnak thla kan cam piakmi kan Pathian. Amen. Zapi dir buin thangṭhatnak hla kan hrawm hna lai. 224. 224 kha. Bawipa sinah thlacam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak he a khat i zeitik hmanh ah kan sual kan palhnak a kan lehrul lo i a thluachuahnak he lam a kan hruai zungzaltu kannih kan biakmi kan Pathian na min thangṭha si ko seh. Maw Bawipa na sinah kan i lawm tuk hringhran. Na fale hi maw Bawipa nangmah loin cun second pakhat le minute pakhat zong hi maw Bawipa kanmah lawng tein maw Bawipa kan um si ahcun hmualphonak le maw Bawipa harsatnak le ṭihnak lawng tein aa khat i maw Bawipa a nung kho lo i maw Bawipa zeitik hmanh ah a um kho lomi na fale kan si. Sihmanhsehlaw na hmaika ah maw Bawipa na duhnak zeitik hmanh ah a tuah lomi kan si ko na bu lo zongah nangmah nih maw Bawipa na ṭhat tuk ruangah le na dawtnak cu a ngan tuk ruangah na kan dawt peng i kan sualnak na kan ngaihthiam peng i maw Bawipa lunglawm le hnangam tein na kan chiah lawnglawng si loin maw Bawipa thluachuahnak zong tampi na kan pek i na sinah kan i lawm tuk hringhran. Maw Bawipa nangmah nih ka Pathian damnak na kan pek lawnglawng si loin rianṭuannak mi hmun le hma zong a kan petu hi nangmah na si. Kan um kan kal tik zongah maw Bawipa kan pawngkam ah harnak pe khotu vialte chungin luatnak a kan petu zong nangmah na si. Kan rianṭuannak hmunhma zongah maw Bawipa nangmah thawng in maw Bawipa him le dam le lunglawm tein Maw Bawipa ni khat hnu ni khat a chuakmi ah maw Bawipa kawl hawl khawhnak ṭuan kawl khawhnak na kan pek in na thluachuahnak cu maw Bawipa a liam in a liam in na fale na kan pekmi kan hmuh tikah maw Bawipa na sinah kan i lawm i na min kan i thangṭhat tuk ko. Tuzan caan zongah ka Pathian maw Bawipa nangmah nih thluachuahnak maw Bawipa rel cawk lo na kan pekmi chung in nangmah thangṭhatnak ah maw Bawipa nangmah nih lam na rak kan hruai ṭhan i kan taklawng in maw Bawipa si loin maw Bawipa kanmah le kan sian tawk kan si khawh tawk cio in maw Bawipa na sinah maw Bawipa thawhlawm kan rak put cang. Maw Bawipa nangmah sinah kan i pek cang maw Bawipa nangmah nih kan cohlan piak ko. Ka biakmi ka Pathian maw Bawipa nangmah na thluachuah hi zeitluk in dah a ngam ni maw Bawipa zeitluk in dah a sunlawi zong hi na fale nih na dawtnak a thuh ning le a san ning zong hi maw Bawipa kan theih chin khawh nak hnga maw Bawipa na fale kan nunnak ah maw Bawipa kan cawnpiak ṭhan law kan theihter ṭhan law maw Bawipa cutin cun kan nunnak ah na sinah pek hi maw Bawipa a ṭhat ning le maw Bawipa a sunlawi ning na kan pekmi thluachuahnak hi kan theihthiam chin khawh nakhnga nangmah nih nitin te kan nunnak ah lam kan hruai in kan cawnpiak in kan hmuh khawh i kan theih khawh nakhnga lam kan hruai ko. Kan thawhlawm na kut thiang ah chan buin kan Bawipa Jesuh na min khat bochan in lunglawm in thla ka cam ka Pathian. Amen. Mi tampi cu inn lo ṭha le chungkhar dawtnak aw kal takin a mui Satan pennak ram ah ralṭha le nunnak pekin Jesuh Khrih pennak thawngṭha aupi maw Thisen tlanmi zumtu thisen man leiba kan ngei a dawtnak thei lo a khamnak co lomi kan pawngkam zawn ṭhan si hawi dawt zeizahdah an um thlarau tlau kawl ding zumtu kan rian a si. nih sunparnak co ko seh. Lawmhnak bia te vun nolh ṭhan ta ka duh ko. Kan siapa he motor bakin Ohio in a rak mawng i a re zong thei ngai ko lai sihmanhsehlaw kanmah nakin amah tu a hmai panh deuh. A cung kan i lawm tuk te kha a vun chim ta ka iang te ngai ngai nih dan te he kanmah Khrihfabu zophei hna na lo pah. Kan i lawm tuk te kha van nolh ṭhan ta ka duh ko. Tlawmpal te introduction ka van tuah lai i zarhpani zong ah kan pa le te nih tam deuh in van tuah ṭhan te lai. Anih hi a min ah Reverend Dr. Chan Chum Hei a si i Laimi kan pa le lakah kan i bochan taktakmi si. A ruang cu amah hi PhD United Lutheran Seminary ah New Testament bakin a kan dihpiaktu kan pa, kan u, kan sia si. Hi bantuk scholar Lai miphun ah kan ngeih hi a sunglawi tuk hringhran. PhD sawsawh hmanh si loin New Testament bakin a kan dihpiaktu si. Ka hin kan chungtel hna zong hlein Khrihfa upa siseh, kan nubu pa hna zong kha Bible nan fian sasai lomi kha tampi rak khal law tiah sawm kan duh hna. A hlein Biakam Thar chung hrim ah ani hi PhD ba a kaimi si. Bible tampi thaizing kan cawn cawnnak zongah innpa sak thlang suam hna usalaw kanmah hrimhrim na khan Bible ca kan hna usalaw tampi ka hal hna usih tiah sawm kan duh hna. Cun anih hi Bawipa nih fanu fanu pakhat le fapa pakhat a pek i chan chan thachung pa te zong khan auh khawh ṭhiamṭhiam a si. Bawipa nih tu hi Ohio Khrihfabu Emmanuel Chin Baptist Church ah a hman cuahmahmi a salpa si. Hi bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih sunparnak caan hmang chin ko seh. Bawipa nih damnak a kan pek, nunnak a kan pek caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei Bawipa thangṭhat ding i a rak rami vialte a thar in Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Ka rak ruah lengmangmi thil atu cu ruah ti lo dingah a um ṭhanmi thil ka tonmi te um. Mah cucu zeidah si ti si ahcun Zophei Baptist Church hi Khrihfabu nganpi nan si tikah America i ka phakmi Khrihfabu nganpipi hi ka phan nawn cang i cia vai Zophei Baptist Church hi ka u le le vai hika hin ka u sanga pa siseh hani ku hani pa siseh pastor te hi ka hawi le lawng te ka hngalhmi lawng te an si zei ruang dah an ka sawm bal hnga lo ka timi ka khuaruah tuk. Tahchunhnak ah hika hin Pastor Reverend Thabik Lian si ahcun hawikom kan si sia Pastor David siseh an zapi tein hika an sia ceu ka hawi ṭhing lawng te kan hngalhmi hna nan si. Zia an sin ah hin voikhat te tal thawng chim zong hi an ka fial bal hnga lo ka ti. Tuzan cu ruah hau ti lo tein nan sin te ah nan hon ka phak ter caah kaa lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim tak ka duhmi a si. Zei ruangah ti si ahcun hi bantuk i siaherhnak lo cun Khrihfabu pakhat le pakhat i tlawn le Khrihfabu dang i caan hman timi hi a har ngaimi a si i special program Bible conference bantuk ah a hlei tein nan von ka tenh ve ca hin kaa lawm tuk i a hlei tein kan senior pastor siseh a ṭuan hawi vialte le Khrihfa upa cun hruaitu vialte le chungtel dihlak nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha lunglawmhnak van chim hmasat ka duhmi a si. Hi tuzan cu thawngṭha chim in kan kal rih ko lai i thaizing leitu khan Bible conference i timhtuahnak ka ngeihmi te kha makhat tling tein chim khawh ka van i zuam te lai. Kan OSC vai sin a ka rak kuat cang i thaizing zong ah tling tein print piak a rak kan print piak te lai i thaizing cu nuam taktak tein caan kan hmang ṭi hna lai. Tuzan kan thok cang hna lai i tuzan zong ah thla biatak tein kan cam cio hna lai. Thaizing Bawipa nih a kan umpi i sunglawi tein a bia a kan cawnternak hnga ding caah thla kan cam ti hna lai ti zong kha von sawm kan duh hna. I America ah hin Bible Conference hi vai zeikan te lai chungtel tampi nih member tampi nih vai khi kan interest tuk lo crusade hai te bantuk revival te bantuk khi kan tam deuh i hmailei ahcun vai thaizing hrawnghrang kan van zoh chun lai i na a min kha thlen hau revival te nan ti lai hi Bible conference ah kan kal te ko lai cu lo cu Bible conference phun deuh khi kan i halmi zong a si pah tawn i thaizing hi bantuk caan zong ah hin nuam tein caan hman ding zong van sawm kan duh hna. A rami vialte nih pakhat cio kan rak sawm hna si ahcun kan tam tak ko lai. Tu zan zong ah hin nan za ngai cang ko i minung pakhat cio kan sawm khawh chinchap hna si khan cun bai kan tam ngai ko lai. Sunglawi tein caan hman khawh kan i zuam hna lai ti kha van chim ka duhmi a si. Hi Bible conference bantuk i cawnpiak le mah bantuk i hi a van hal deuhnak le revival bantuk he a van hal deuhnak cu si ti si ahcun kan evangelist pawl nih an kan lan pah lengmang nak khi ti annih cu zei da si ti si ahcun singer he zei he hlasatu he zei he an kal cu hlasatu pahnih pathum nih van zul ahcun vai ti ti awk that ding khi si ve lo cu. Kan nih cu one man show bak khan kan kal ti khan hal ngai ve cu mi mu. Cucaah cun nan van kan theihthiam ba pa lai i sihmanhsehlaw a ṭha bik in kan i zuam lai i Pathian sin zongah thla kan cam lai i Bawipa nih a kan umpi si ahcun zeizong te hlawhtlinnak kan hmu hrimhrim ko lai ti te kha tuzan ah lunglawmhnak te chimpan van langhter ta ka duhmi a si. Tuzan Pathian bia kan zapi ruahṭi ding ka duhmi cu Luka thawngṭha dal 16 caang 20 le caang 7 zawn te khan ka van rel lai. Luka thawngṭha dal 16 caang 20 le caang 7. Cun mirum pa nih cun aa thawh i, A si ka pa, Lazaruh cu ka pa inn ah khan hun thlah ko. Cuka ah cun chuahpi unau panga ka ngei hna i hung kal sehlaw annih tal cu hi nganfahnak inn hmun ah hin an rat nakhnga lo ralrinnak hung pe hna seh, a ti. Abraham nih cun aa thawh i, Na unau hna ralrinnak petu ding ah cun Moses le profet hna an um ko ṭung. An chimmi kha na unau hna nih cun ngai ko hna ngat seh, tiah a ti. Mirum pa nih cun a hun leh i, Ka pa Abraham, cucu a za lo. Mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh i an sin i a va kal ahcun an nunning kha an ṭhinh ko lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih Moses le profet kha an bia an ngaih hna lo ahcun mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh hmanh ah an zum hlei lai lo, a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Minung hi nunnak pathum kan ngei. Cu nunnak pathum hi zeitindah aa ṭhen kan ti si ahcun kan chuah hlan nunnak, nu kan nu le nih an kan pawi, nu pawchung i kan um lio te hin nunnak kan rak ngei cang. Cun a pahnihnak nunnak cu kan hon chuah hi vawlei i kan nun chung nunnak hi a si i cucun a dih rih lo i kan pumsa a thih hnu hin thlarau in nunnak fai zei kan ti lai a fawinak ah cun life after death ti kan thih hnu nunnak khi a va um rih. Cuticun nunnak hi pathum in vai aa ṭhen, ṭhen thum in aa ṭhen. I life before birth kan chuah hlan nunnak te hi tlawmpal te van langhter ka duhmi a si. Kan nu pachung kan um lio kan chuah hlan nunnak ah hin thim khawhmi zeihmanh kan ngei lo. Mirum chungkhar in chuah ka duh ti zongah thim khawh a si lo. Mifim chungkhar in chuah ka duh ti zongah thim khawh a si lo. Cuka ram ṭha in chuah ka duh ti zongah thim khawh a si lo. Mi ngandam tein chuah ka duh ti zongah thim khawh a si lo. Mi dawh ngai in chuah ka duh ti zongah thim khawh a si lo i pumrua ṭha ngai in chuah ka duh ti zongah khan kanmah nih khan pakhat te hmanh kan i thim kho lo. Bawipa nih a kan chuahternak paoh khan rak chuah a si i a cheu cu minak in a chuakmi zong an um i mirang in a chuakmi zong an um i misen in a chuakmi zong an um i a cheu cu ngandam lo tein a rak chuakmi zong an um. A cheu cu kut ke tlamtling lo tete zong in a chuakmi zong an um. Kha kan van chuah tik zongah khan a cheu ngakchia cu an hlonh ko hna i hlonhmi zong khi um a si ṭhiam ko. Cuticun a va thi bih me zong a ngandam lo te a chuakmi cu a nunnak tlawmpal te lawng a nung i a thi colhmi zong um a si. Kha bantukin hei langhter ka duhmi cu kan chuah hlan nunnak hi thim khawhmi phun khi a si lo i thlen khawhmi zong khi a si lo ti kha langhter ka duhmi a si. Zeihmanh kan tuah kho lo. I a pahnihnak nunnak kan timi cu kan hon chuah hnu i hi vawlei cung kan nun chung hi mah hi te hi tam deuh in chim ka duhmi cu a si. Kan chuah hlan i kan nunnak ah zeihmanh tuah khawh a si lomi, zeihmanh thlen khawh a si lomi dirhmun bantuk hi kan thih hnu i nunnak zong a si ve. Hi kan pum a thih hnu cun thlen khawh a si ti lo. Thim khawh zong a si ti lo i kan chuah hlan i nunnak bantuk kha si ko. Kan thih hnu, kan pum a thih hnu nunnak khi cu kan umnak hmun ah, kan kalnak hmun ah khan zeihmanh thlen nawn khawh a si ti lonak te kha von langhter tak ka duhmi a si. Hi tuni Bible ca ka van relmi te ah khan a kong nan theih lengmangmi kan theih lengmangmi a si. Mirum pa le Lazaruh kong a si. Mirum pa le Lazaruh kong hi Bible a thiammi hna nih a phunphun in hrilhfiahnak an tuah i tuzaan i kei nih hon chim ka duhmi te hi phundang te zong a si kho men. Mirum pa hi anih hi a rum ngaingaimi a si i puan man sungin aa thuamhmi pa a si. Nuam ngaingai in khua a sami a si. America i kan nunning he zong hin aa lo pah. America hi kan duhmi a tling bak. Anih zong hi a duhning a duhmi a tling ve. America ah hin ei kan duhmi kan ei kho dih. I hruk kan duhmi thil zong kan i hruk kho dih ko. America i kan tonghthammi thil pawl hi a tling a tling ko. Hi nak hi a tling deuhmi ram le hi nak hi a ṭha deuhmi ram le hi nak hi a tling deuhmi nunnak hi cu khoika hmanh ah kan hmu hlei ti lai lo. Mirum pa sining zong anih hi cuticun a si ve. Puan man sung bikbik in aa thuammi nuam ngai in khua a sami a si. Sihmanhsehlaw Lazaruh cu misifak a si i a cu si a fah chinchap ahcun a pum paruk tein hma nih a tlunhmi pa a si. A sifak a hma nih a tlunh chinchap tikah khan cun misifak kan timi paohpaoh cu anmah tein aa cawm kho lomi an si, bawmh a hau lengmangmi an si. Anih zong hi bawmh chom tein mirum pa inn pawng te ah an hei chiah tawn. Cuka ah cun rawl hal in mirum pa i a rawl ṭilṭawt te bawh in anih cu a nungmi a si. Hma a ngeimi a si chinchap tikah uico nih a hma an liahpiak ti tiang Baibal chungah kan hmuhmi a si. Nikhat cu vawlei cu zungzal an umnak a si ciocio lo caah mirum pa zong a thi ve. Lazaruh zong cu a thi ve. Mirum pa cu hell ah a kal fawi tein chim ko seh law fiang deuh in a tawinak in hell ah a kal i sihmanhsehlaw Lazaruh cu vancung ah a kal a kai. Nikhat cu Baibal in a ṭial ning in cun Lazaruh nih khan vancung Abraham pawng ah a ṭhu i sihmanhsehlaw mirum pa cu hell in a hon zoh tikah cunglei a zoh tikah a hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Lazaruh a inn pawng i rawl hal in a rak um lengmang mi te kha a hei hmuh. Khakha a hmuh tikah rian a hei fial. A timi zei a si ti si ahcun zaangfahnak in atu hi ka nun a lin tuk i Ka chung a lin tuk i ti dor khat tin hrai chungah khan a kut hnim sehla run ka thlak seh tiah a hei fial tikah hika hin Abraham hmanh a fial ngam lo i Lazaruh kha hei fial ko. Sihmanhsehlaw Abraham nih a timi cu an karlak ah hol thukpi um i ahohmanh nan sinah rat khawh a si lo i ahohmanh nan nanmah sin i ummi zongah kan sinah ahohmanh rat khawh a si ve lo ti kha a hei fial i amah ca cu a hlawhtling lo amah ca cu a hlawhtling lo sihmanhsehlaw mirum pa a sia a herh tukmi cu zeidah a si ti si ahcun a chuahpi unau panga kha an si. Ka chuahpi unau panga an um rih. Anmah tal kha ka sin i an rat lonak ding ca hin Lazaruh kha hei kalter law va chim hna seh tiah a ti. Mirum pa nih a sia a herh tukmi cu zeidah a si ti si ahcun amah nih a halmi cu a hlawhtling ti lo nain a sia a herh tukmi cu a chuahpi unau bak an si. Amah sin an rat ve ding cu a ruat kho bak lo. A ruat kho bak lo. Cu tikah va kal ta sehlaw Lazaruh kha ka unau hna kha anih tal cu va chim hna seh, ka sin i an rat lonak kha ningca va chim hna seh tiah a ti tikah hika Abraham nih a timi cu Moses le profet hna an um ko a ti. Khika i nangmah sin an rat lonak hnga ding ca a chimtu ding minung an um ko. Moses profet hna an um ko. Anmah chimmi cu vang ngai ko hna seh. Anmah chimmi an ngaih lo si si ahcun thihnak in minung pakhat a thawh i a sin i a va kal ṭhan i a chimh len hna hmanh ah a chimh len hna hmanh ah an rak zum hlei lai lo ti khan hika Abraham nih mirum pa a lehnak cu a si. Mirum pa hi anih cu vawleicung a nunnak a dih cang caah thlen awk a ṭha ti lo. A dirhmun zong thlen awk a ṭha ti lo i a umnak zong thlen awk a ṭha ti lo i a sining zong pakhat hmanh thlen awk a ṭha ti lo. A sia a herhmi hna a unau panga hna belte cu vawleicung ah an um rih caah an nun kha remh khawh a si i thlen khawh a si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Tuni a rami vialte hna, tuzan caan a rami vialte hna, kan chuahhlan nunnak thlen khawh a si lo. Kan thi hnu nunnak zeitin hmanh in thlen awk a ṭha ti te lai lo. Atu kan nunnak hi caan ṭha bik Bawipa nih a kan pekmi si. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Nangmah caah, keimah caah caan ṭha bik Bawipa nih a kan pekmi si. Cucaah cun timhlamhnak Bawipa nih a kan duhpiakmi, Bawipa nih a kan timhpiakmi hmunhma kan phak khawh nakhnga ding caah, kan kal khawh nakhnga ding caah caan ṭha bik kan ngeihmi cu atu bak hi a si. Atu na nunnak bak hi a si. Na thlen khawh ti lo caan a phak tikah cun, ka thlen khawh ti lo caan a phak tikah cun, mirum pa nih zei bantukin, zeitlukin request a tuah len zongah a ngah ti lo. A ngah ti lo. Kannih zong hi hi vawlei kan nunnak a dong i a dih i hell ah maw asiloah vanram ah maw kan phak cang hnu cun zeitin hmanh kan thleng kho ti lai lo. Thlen awk a ṭha ti lo. Cucaah cun vawlei cung i kan nun lio te ah hin ruahnak a ṭha lomi kan si ahcun ruahnak ṭha thlen khawh caan ka si. A sual ngaimi kan si ahcun i ngaihchih khawh caan bak hi a si. A pual ngaimi kan si si ahcun i thlen khawh caan bak hi a si. Cun a biachim a ṭha lo deuh ngaimi kan si zongah ti i thlen khawh caan bak hi a si. Cun Jesuh Khrih a zum rih lomi kan si zongah Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah a cohlang rih lomi kan si zongah cohlan khawh caan bak hi a si. Hi atu lio Bawipa nih a kan pekmi nunnak hi a sunglawi tukmi nunnak a si. Na caah caan ṭha tuk a si. I sersiam khawh tuk caan, i thlen khawh tuk caan, i thim khawh caan te a simi hi tuzan ah thawngṭha bia nih thazaang pek a kan duhmi a si. Bawipa nih fianter a kan duhmi a si. I Pathian nih a kan dawtnak hi ka ruah lengmang ve tikah sernak tuanbia Genesis chung i sernak tuanbia te ka rel tikah hin Pathian dawtnak hi khuaruahhar a si zia hi ka pepmi tete pakhat pahnih tete in ka van chim lai i Pathian nih hin sernak a rak tuah lio ah hin van le vawlei a ser i mui le ceu ceu le mui ti te hna saram cun thingkung te hna tling tein a ser dih tling tein a ser saram tu cu hnu deuh ah a ser le mu tling tein thil a ser dih hnuah minung hi a rak kan ser cu mu minung kha tuan deuh hoi hna rak kan ser seh law zei si lai ti si ahcun mui ceu le mui te hna ra ser hlan ah khan minung kan ser seh law a si bak khi si kho lai lo cu mah cucun ti te hna thingkung te hna thingkung in oxygen um si kaw minung kha tuan deuh rak kan ser seh law an nun kan rak nung kho lai lo Zeizong te minung nih kan herhmi thingkung a ser tikah oxygen a kan chuahpiak cu mu tu kan thli kan dawpmi hi kha bantukin minung nih kan herhmi vialte kha tling tein a ser dih hnu bak ah hin kan nih minung he a kan ser. Cu lawng cu si loin kan umnak ding Eden dum hmanh a rak tuahpiak cia hna cu tling cikcek te bak khan a rak a rak serpiak hna. Hi nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih hin minung hi bawi don in a kan don. Bawi don bak in a kan donmi kan si. Laitlang ka um lio ah Kawl lei i bawi an tlun lai kan don ning hna cu a ti ti awk ṭha lo e. A ti ti awk ṭha lo. Ka rak philh kho lomi pakhat te cu Lamtuk ah kan rak kal i Lamtuk ah Hakha Bible siang kan kai lio ah khin Lamtuk khua gospel team kan rak kal i cuka kan rak kal lio ah cun sem vei lio khin sia semiang lei bawi ma si kiti ma pa kha a rak ra i a rak tlung ve i Lamtuk thamin sai ah khan thamin sai a ngei mi pa nih khan pawa le a hmuimi zihmui khin mah tian an rak pek i ti cun a hmai hnawhnak an rak pek i ka rak zoh i ah a bawi khawh ning hi ka rak ti Khapa a bawi ning hmanh kha kha lio ka rak hmu ah khan ka rak hngal ngai. Asinain tu zan caan ah langhter ka duhmi cu nannih kan nih vialte hi Bawipa nih kan herhmi vialte a kan serpiak chung ning kan zoh tikah bawi don bakin donmi kan sinak a dawtnak hi fiang taktak in a lang. Cucaah cun sernak hrimhrim bak ah khan ti a kan dawtnak hi a rak lang cang. Cun a pahnihnak tiah ka hmuh ṭhan rihmi cu a si ti si ahcun saram pawl a ser hna i vei nih pakhat hnu pakhat in minung kha min a pekter kha mu Adam kha min a pekter. Hi zong hi ka van ruah ṭhanmi zei a si ti si ahcun mah saram pawl kha minung nih uk ding in si hlah seh cu mah saram pawl nih khan an kan seh hoi nga cu kanmah nih uk ding ti hmanh lo an kan seh papa ai mu a fawi kanmah nih uk ding a timi hrimhrim kha vai a caan caan ahcun video chung te i saram kong tete khi ka zoh pah tawn i cu ah ka hmuhmi cu rang te pawl nih khin fa an neih tikah cenghngia te hna cakei te hna lak i an hrin hna cun an seh colh ko hna cu an thi colh ko cu mu an dih colh an him bak lo cu kannih zong hi kha bantukin minung hi saram pawl uktu ah Bawipa nih rak kan chia hlah seh law mah cucun kanmah kha ser hmasa in anmah vialte zohkhenhtu ding uktu bantuk rak kan chia hlah seh law saram hnu na kan ser seh kan ser seh law a kan se colh ko hnga lo maw ti nak i ka ruat zeizong te kan safety ca te hna ti a rak ruah cia dihmi te hna ruah tikah hin Bawipa nih sernak hrimhrim in a rak kan dawtnak hi a lang tuk cang cu vialte lak i minung a kan sernak ah hin ka uar tukmi le ka duh tukmi cu zei si ti si ahcun freedom of choice timi duh thimnak a kan pekmi te hi a sunglawi taktak ka ti. Zei ruangah kan ti si ahcun duh thimnak a ngei lomi hna nunnak hi zoh hmanh u law zeidah si kan ti si ahcun thonginn chung i a ummi pa kha thonginn chung i ummi khi duh thimnak a ngeih lo tikah a nunnak zeitluk in dah a si a vangh lai mu. Duh thimnak a ngei lo kan timi zei si ti si ahcun vai restriction ṭemṭawntu kha dakaw a kan kulhtu pi kha dakaw um cu. Sihmanhsehlaw kannih minung cu duh thimnak a kan pek tikah hin zeitluk in dah a sunlawi kan ti si ahcun thong chung khin zeitluk i kaa nuam ti zongah thong leng i umpi mi pa tluk cu aa nuam kho lai lo cu. Cucaah cun duh thimnak a kan pek tikah hin hren lo bak in ti Lua tein an i nuamnak zongah tling tein i nuam ve hna seh, an i lawmhnak zongah tling tein i lawm hna seh ti kan kaw a kan ruahpiak tikah duh thimnak tling zong kha a kan pek chih. Hi zong hi a kan dawtnak a sunlawi tuknak a si. Hren phun in khin tahchunhnak ah vai zei kan ti lai sar khi duh thimnak pek lo phun bantukin um si seh law zeidah can lai ti si ahcun kanmah te hna a cawlcang kho lomi phun khin kan i can lai cu. Motor kan moknak lawng ah kal, kan start hnu lawng ah kal i kan moknak kan chiah taknak aa chia beh kha bantuk khan a si. Sihmanhsehlaw kan nih cu duh thimnak tling pekmi kan si tikah hin lawmhnak zongah nuam taktak in i lawmh, tling tein i lawmh khawh si cang. Nuam te kan i nuamhnak zongah tling tein i nuamh khawh si cang. Kha bantukin hren lomi in luat ti a kan chiahmi zong hi zeitluk in dah a sunlawi i a kan dawtnak a langh ti hi tuzan ah langhter ka duhmi cu a si. Cu bantukin sernak ah minung a kan ser tikah an i nuamhnak zongah tling tein i nuam ve hna seh, an i lawmhnak zongah tling tein i lawm ve hna seh ti khan freedom of choice, duh thim khawhnak zong tling te a kan pek tikah hin minung Bawipa nih a kan dawtnak, Bawipa nih sernak i bawi don in a kan donnak te hna kan ruah ṭhan tikah a fiangmi cu zeidah si ti si ahcun kannih vialte hi Bawipa nih a kan care-mi bak kan si. Bawipa caah special kan si. Bawipa caah hin a sunglawimi kan sinak te hi langhter ka duhmi a si. Nu le pa hna, tuzaan rami fa ngei ciami nih cun nan theih kan theih cia dihmi a si. Kan fale kan ngeih lai ahcun zeitluk in dah nu le pa kan i timhtuah. Kan fale an hon chuah hrin that pa cun zeitluk in dah kan ca an sunlawi i zeitluk in dah kan i lawmh. Zeitluk i kan fale aa dawh lo nawn an si zongah mi fale mah fa hmaan an i thlak ahcun kanmah fa kan zoh colh cio ko cu. Aa dawhmi kan kan zoh hmasa nai sai lo, pumrua ṭha zong kan zoh nai sai lo, kan fa bak kha kan zoh colh ko. Kan caah special an si. A zeihmanh nih zei kan ti lai, tahchunh awk an ṭha lo, tahchunh awk an ṭha lo. An aw a ṭhat zat lo zongah hla sa hna seh law pei kanmah kan fa lo aw kan ngai cio ko lai, kan ngai cio ko lai, kan kawl colh ko hna lai. Mah kan thlak zongah langhter ka duhmi cu kanmah le kan fale bak kha kan caah space an rak sunglawi tuk i midang fa tahchunh awk ṭha lo. Kannih vialte hi Bawipa nih special a ca kan sinak cu amah fale kan sinak, amah kutchuak kan sinak, amah nih a kan sermi kan sinak hrimhrim ah hin ti Bawipa ca kan rak sunglawi tuk ti hi tuzaan ah langhter ka duhmi na si a si. Bawipa ca na sunglawi tuk, Bawipa ca ka sunglawi tuk. Bawipa nih a ka care tuk, Bawipa nih an care tuk. Bawipa nih na lungretheihnak zong a theih, naa tinhmi zong a theih, na sining vialte zong a theih i Bawipa caah a biapi tukmi na sinak kha tuzaan ah a hmasa bik te ah thazaang lak ṭi ding i thawngṭha bia nih a kan thazaang pek a kan duhmi cu a si. Bawipa ca ka sunglawi tuk ti hi a zungzal in philh hrimhrim hna hlah usih. Cutluk a sunglawimi kan sinak cun atu kan nunnak chungah hin cutluk sunglawimi kan sinak kha i thei loin Bawipa nih bawi don in a kan donmi kan sinak, a kan khir tukmi kan sinak i thei loin hi vawlei cung kan nun lio ah hin kanmah duhning po in kan cawl kan cang, kan cawl kan cang i America ummi nunnak hrimhrim cun nan hmuh kan hmuhmi si. Kanmah duh in kan va kan va kan va kan va i mirum pa bantukin a donghnak ah kan i nuamh kan i nuamh kan i nuamh kan i nuamhnak ah i nuamh luan i ti ping le pang he ram lei hna kan phak i kan loh kan tlau citcet a si si ahcun khika hmun khin zeiti hmanh in thlen awk a ṭha ti lai lo. Cucaah cun hi vawlei kan nun chung, hi vawlei kan nun lio ti ah hin Bawipa caah special na sinak thei ṭhan in ka sinak thei ṭhan in amah Bawipa a panhmi kan si ding a biapi tuk. Amah aa thimmi kan si ding a biapi tuk. Amah aa bochan i amah a tlaihchan i amah a dawmi kan si ding a biapitnak te hi tuzaan ah langhter ka duhmi cu a si. I vawlei cungah hin a poi tawnmi cu zei si ti si ahcun A kan hrawk bikmi hi America zongah a si ko. Hi a har deuh a har deuh kan tonmi paohpaoh nih hin Pathian he a kan naihter deuh cu. Thil har deuh kan ton ah kan van dam lo deuh ah thla kan cam deuh bantuk, kan har deuh ah khin thla kan cam deuh bantuk khi bantuk khin um. Sihmanhsehlaw kan tlam a tlin deuh paohpaoh ah khin mirum pa bantuk khan ti. Zeitindah kan um ti si ahcun Pathian philh phun khin kan um. Thlacam zong a huam sasai lo bantuk khin kan rian a tlamtlin nawn lo, kan tlam a tlin nawn lo caan ah khan cun Pathian kan bo kan i bochan ning amak in amak ti, amak in amak. Sihmanhsehlaw kan tlam a van tlin deuh ah khan cun kan kan dai thang deuh. Thla zong kan cam deuh lo. Pathian kan i bochan ning zong khi a der deuh. Khi khi nan hmuh kan hmuhmi a si. America nunnak ah hin laklawh ngai in thil a ummi te pakhat cu zeidah a si ti si ahcun kan tlam a tlin nawn cio tikah kan hlawhtlin nawn cio tikah Khrihfabu kip in siseh zumtu cio pakhat cio in siseh duhsah tein duhsah tein kan daithlang. Pathian kan i bochan ning zong hi a zor thluahmah mi a lo, a der thluahmah mi khi a lo. Nan hmuh kan hmuh mi si. Nuamhnak le a tam chin chap hoi tikah hlawhtlin pa nuamh pa hrimhrim ah cun mino tampi cu an phan kho ti lo biakinn thiang zongah mino tampi a phan lomi an tampi cang. America i an cawlcangh ning hrimhrim hi kanmah sining ah a si ve sual lai ti hi phan ummi tete ahcun Princeton siang kan rak kai lio ah hin bai pumhnak biakinn pakhat ah kan rak kal i an rak kan sawm i kan va kal cu an biakinn hi a nganpi si a ṭhumi hi 30 hmanh an tling hama pakul hrawnghrang khin si lai ka ti hi ka i an piano an tum i la a thang taktak. Hla kan van sak cu a kenkip mirang cu hmun khat te ṭhu duh hoi na la ko a kenkip in ṭhu dih i anmah tal pawl a van di cu a dih ding phun khi an si. An pa tawlpa cu bia ruah pa khin kan ti hna. Mi hi upa lawng te an si i an thi tikah hin Khrihfabu hi a dih te lai maw kan ti. An tal chom lai an ra ṭhan te ko lai ti cu. Tal tete khan um ṭhan lai an ra ṭhan te ko lai. Mah kha atu i kan umnak hmunhma pi khi a si. Khi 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 zei na si ti si ahcun annih kha vawlei lei ah an duh a tlin nawn tikah le cun vawlei sualnak le a van dam chunnak hmun ah kan um tikah cu dirhmun cun an ummi tampi kan der thluahmah nak hi a si. Kannih zong cu bantuk ram ah um vemi kan si tikah hin hi kan um lio te caan ah hin hi kan nun lio ah hin zeidah kan i thim lai ti a biapi tuk. Zeidah kan i thim lai ti hi a biapi tuk. Tu mirum pa a sining hi thim awk a ṭha ti lomi dirhmun a phak cun a dih bak cang cu. Kha bantuk dirhmun in zei bantuk thlennak hmanh tuah duh usih law zeihmanh kan thleng kho ti lai lo. Cu si caah cun atu lio caan ah hin zeidah zeitin in dah ka caan ka hman lai i zeitin in dah kaa thlen lai timi hi tuzaan i sawm kan duhmi hna cu a si. I ka hei ruah lengmang ve tikah America ah hin khi minung hi kan ruahmi bak hi kan lungthin a um. Cu kan lungthin a ummi bak cu kan tuah colh ko. Kan ruahmi hi a rak biapi tuk. Na ruahmi hi a biapi tuk, ka ruahmi hi a biapi tuk. Kha kan ruahmi kha kan lungthin ah a um i cu kan lungthin ummi cu kan nunnak nih a zulh colh. America ah hin zei dah si ti si ahcun vawleicung khuasak tintuknak kan ruat tuk tikah kan thluak ah khan maka kha a um tuk tikah ti kan lungthin ah maka bak kha um ko cu. Cucaah tahchunhnak ah suhsi kong kan tuak ti vawleicung chawva kong kan tuak tikah kan lungthin a um i a thaizing zing dei thalo kan tho ko ko minute nazi panga zong kan tho ko ko paruk zong kan tho ko ko kan thluak chung i a ummi bak kha kan lungthin ah hmunhma a la colh i cuticun kan nunnak nih a zulh colh ko cu. Cucaah cun sawm kan duhmi hna cu zeidah si ti si ahcun Pathian dawtnak le Pathian bak kha ruat deuh hna usih. Kan ruah deuh cun kan lungthin ah um deuh ko lai. Kan ruah lo tuk laklawh. Mino zong nih an ruah lo tuk laklawh. Nu le pa zong nih kan ruat lo tuk laklawh. Kan thluak chungah a ummi kha dakaw thil dang dawk kan ruah tuk cu. Thil dang kan ruah tuk cu. Kan ram a buai, kan ram kong kan ruat. Khuasak tintuknak kan ruat. Khat khan kan ruah tik cu cu kan ruahmi cu kan lungthin ah um i cu kan lungthin um ning ti cun kan cawl kan cang tikah a tlau lei kap a der lei kap ah kan kal ciahmah nak si ti nan hmuh dihmi kan hmuh dihmi si. Tuzan ah hin Bawipa nih a kan ser lio hrimhrim ah a kan dawt tuk timi hi special kan si, a sunglawi tukmi kan si ti kan i theihmi hi kan thluak chung a chia bak usih. Bawipa dawtnak bak kha ruat lengmang usih. Thil dang kan ruah tete cu a herh caan mi kan ruah ve ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa kong kan ruah lo tuk tikah zeidah cang ti si ahcun kan lungthin ah khan a um bak ti lo. Kan lungthin ah a um bak ti lo tikah cun zeidah cang kan nun nih a hlam ti lo. Kan nun nih a hlam ti lo. Kan nun nih a hlam ti lo. Bawipa kha kan ruah bak i Jesuh Khrih a kan khamhnak kha kan ruah bak i kan lungthin ah a um si si ahcun amah thangṭhatnak hmun le amah conglawmhnak amah biakinn tiang rat hna hi tolh lo kan tolh kan duh ti lai lo cu. Rian kong kan ruat kan ruat i kan lungthin um tikah a thaizing zingka nazi panga hmanh pe kan thawh khawh ko cu. Kan tlolh bak ṭung lo si lo mei u. Rian a ka tlolh sual ti an tlawm te kan zapi te nih kan ti khawh dih. Zeidah si ti si ahcun kan ruah tuk tikah kan lungthin ah um i cu nih cun kan tuahter cu. Cucaah cun tam deuh in Pathian hi kan ruah bak hi a hau. Kan thluak hrimhrim hi atu le tu te remind kan i tuah khi a hau. Zeidah ka ruah atu ah hin ti hi tuak ṭhan lengmang kan hau. Vawlei cung khuasak tintuknak lawng ma ka ruah peng. Ka fale kong lawng ma ka ruah peng. Si kan fale fimcawnnak kong kan ruah ko lai. Kan pawcawmnak kong zong kan ruah ko lai a hmaan ko. Sihmanhsehlaw khalawng te kan ruah peng kan ruah peng kan ruah peng si si ahcun zeiti hmanh ah thazaang a ṭhawng lei kap ah kal loin a dar lei kap ah kan kal thluahmah ko lai. Cucaah cun Jesuh Khrih hrim a dawtnak le a khamnak kha ruah ṭhan lengmang kan hau. Kha kan ruah deuhdeuh a si si ahcun kan lungthin ah a caam lai i cu kan lungthin a caam ning te cun kan cawl kan caang lai ti hi fiang taktak in hmuh khawhmi a si. Hi vawlei kan nun lio caan ah kha thlennak kan timi ah hin kan zapi te nih Pathian kan ruah deuh si si ahcun kan i thleng deuh ko lai. Kan i thleng thluahmah ko lai. Hi hi a biapi ngaingai mi a si. Hi kan nun lio caan ti ah Bawipa nih thlennak caan ṭha a kan pekmi a simi hi philh hrim hna hlah usih. Caan ṭha i lak ve. Bawipa nih a ka pekmi caan ṭha ka caah thlennak a ṭha bikmi caan ṭha a si ti hi tuzaan ah sawm ka van duhmi hna cu a si. I vuikhat ah thawngṭha ka chimmi ti tlong. Siapa, atu hi Bawipa nih thlennak caan ṭha a kan pekmi a si na ti i keimah ka ruah lengmang tikah zeiset in dah kaa thlen hnga ti awk ka thei lo a ti. Zei ruang zei ruangah zeisen dah kaa thlen hnga ti awk na thei lo ka ti ahcun a ka thei bak lo ti ka si ko. Oh, na theih lonak a ruang na thei maw ka ti. Ka thei fam lo cu ti. Pathian bia na rel lo caah si ka ti. Pathian bia a rel lomi hna nih hin ti zei in kaa thlen lai ti awk kan hngal bak lo mi mu. Tuzan zong in hal hna usih law a tampi ko nan kan ti lai nan ka ti lai nak hin pakhat pahnih van chim tu ati a chim kan i harh ngai lai. Pathian bia a relmi hna nunnak ah hin Bawipa nih a kan thlen duhmi tete khi tampi hngalh khawh si cu. Tahchunhnak ah tuzan ah pakhat te ka van rel hmanh lai. Galati a ngan panga. Galati a ngan panga. A hmi hlei kua zawn te hi ka van zoh ka van rel hmanh lai. Minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dohcah lomi thil te hna, sialsal biak te hna, doih le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, pakhat le pakhat an i do, an i nahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat, an i ṭhen, zial an i ngeih, zu an ri, an au an khuang, cu bantuk thil dang tampi an tuah lengmang hna. Zoh u law, hika zawn ah kan hmuh khawh colhmi cu Pathian bia pakhat le pakhat i ralnak te hna in i donak te hna nahchuahnak ti te hna cu a caan ah kan nun ah um cio ko cu ti. Cun zei siri ti si ahcun an thin a hung hai ti. Thinhunnak te hna Cun zeidah si rih anmah zawn cio lawng an i ruat kan i ruat bak cu. Cucaah cun a fiang bakmi cu ziang an ngei hai ti bantuk zu an ri an au an khuang hai ti bantuk. Minung kan nunnak ah hin hi Galati a ngan panga a hme hlei kuat chung te hmanh ah khan thlen ding tampi kan ngei cang. Kha chung ah khan pakhat khat ah naa tel ve ko lai. Tahchun ah kan chim si ahcun anmah zawn cio lawng an ruat timi hrim ahcun kan i tel ve cang ko lai. Zial ngaih te hna kan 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 hrial khawh si hmanh ah na chuah te hna kan sial khawh si hmanh ah mah lawng lawn ruat hai ti bantuk ah khan cun kan luat hlei ti lai lo. Cucaah cun kan nunnak ah thlen awk ummi thlen ding caan ṭha tete Bawipa nih a kan pekmi chungah hin hi kan nun lio lawngah hin thlennak caan ṭha ka ngei ti hi kan hngalh a si si ahcun kan nun aa sersiam ciahmah ko lai. Cu thlenmi thimmi lakah cun a biapi bik i kei nih ka ruah vemi le Pathian bia zongah kan hmuhmi te cu zeidah si ti si ahcun kan i thim ding ah hin zungzal nunnak hika Lazaruh a kalnak hmun te hi mah hrimhrim hi cu hi vawlei kan nun chungah hin i thim bak hi a hau. Zeiruang cun khika kan phak hnu kan thial kho ti lai lo caah Hebrew ngan pakua a hme 27 ah kan hmuhmi cu hitin a si. Minung hi vui khat kan thi lai i cu hnu ah cun Pathian nih bia a kan ceih lai. Kannih vialte hi kan thi te lai. A fiang bakmi si. Cu kan thi tikah Pathian nih bia a kan ceih lai. Cun biathlam a ngan pakul a hme hlei nga kan hmuh colhmi cu nunnak cauk chungah an min an ṭial lomi paoh cu mei rili chungah cun an paih hna a ti. Atu bak hi kannih nih thimnak caan ṭha Bawipa nih a kan pekmi a si. Nikhat khat cu nang zong na thi ve te lai kan zong ka thi ve te lai i cu tikah cun nunnak cauk chungah min ṭial lomi paohpaoh cu hell ram kal ding a fiangmi a si. Kha kan thih lai caan zong kha kan hngalh khawh lo caah atu kan nunnak ah hin kanmah hrimhrim nih Pathian kan i thim ding, Jesuh khamhnak kan i thim ding a biapitnak te, nunnak cauk chung i min ṭialmi kan si ding a biapitnak te kha langhter ka duhmi a si. Zei he dah minung kan nunnak hi aa lawh ti si ahcun ar a vakmi te he khin kan i lo ko cu. Ar a vakmi te khi zoh u law zeitik ah dah anih khi kan i thah lai, ar kan zuatmi khi zeitik kan i thah lai ti ar nih a hngal bak lo cu mu. Mupi nih zeitik dah a seh lai ti zong a hngal bak lo. A va vak, a va nua, a va au ve len ko. Kan nih zong hi kan si ve cu. Mati ti khin zei hngal lo ti khin ko kan va vak ci ama ko. Zeitik kan nunnak a dongh lai ngai ngai ho hmanh kan thei lo cu. Vawlei cungah kan re di lo bikmi cu thihnak hi si cu. Thihnak kan ton zei dang kong hin tlawmpal te kan re di thihnak kong a re re di awk tha hrim lo. Amah vah te a vak i a khuang thliahmah mi ar bantuk te kan si ko. E tu ah kan ti thaizing ah cun a kan thih tak kan liam tak cang ti bak ah a si ko. Cucaah cun a biapi ngaingai mi cu atu lio kan nun lio caan te ah hin thim khawhnak caan ṭha a kan pekmi zungzal nunnak co khawhnak hnga ding caah thimnak caan ṭha a kan pekmi hi mah te hi luanter lo tein zei rel loin duh duh paoh nung i zei rel lo lem in zei rel loin kan lanhter a si si ahcun hihi cu a si kho lo ngaingai mi a si. Cu zungzal nunnak chung kan luh khawhnak hnga ding caah cun a fiang tein pakhat te lawng a kan fialmi um ko. A tampi zong khi a si lo. Hi Lazaruh a kalnak hmun a fawinak in cun zungzal nunnak a kal khawhnak te hi mah hihi Paul nih fiang taktak tein a kan ṭial piakmi um i mah cucu zei dah si ti ahcun Rom a ngan pahra a hme pakua in pahra um ko. Zeidah si ka van rel ta lai i Nan ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si lai. Zeicahtiah kan lung in kan zumh i Pathian he i remnak kan hmuh, kan ka in kan chim i khamh kan si a ti. Cucaah cu atu caan ah hin kan i thim khawh bakmi cu kan lung in Jesuh Khrist cu ka khamhtu le ka Bawipa si ti kan zumh i kan kaan Jesuh cu ka Bawipa ka khamhtu si tiah kan cohlan bak ahcun kha thim khawhnak caan kan ngeihmi tiah Jesuh Khrih kha kan lungthin bak in kan i thim i kan ka zong kan i thim si si ahcun khamh nan si lai tiah a kan timi fiang tein kan hmuhmi a si. Cu si caah cun kan chuah hlan i kan nunnak ah zeihmanh kan i thim khawh lomi zeiti awk a ṭha lo. Kan thih hnu ahcun zeihmanh thim khawh si ti lo ti a fiang bakmi a si fawn. Hi vawlei kan nun lio te ah hin luatnak, khamhnak i thim bak hna usih. Cucu kan lungthin hrimhrim in Jesuh Khrih hi ka khamhtu a si tiah cohlan bak ah rak hau i kan ka hrimhrim in Jesuh Khrih hi ka khamhtu a si tiah kannih nih kan cohlan ding a biapitnak hi tuzaan ah langhter ka duhmi cu a si. Pathian nih a kan dawtnak kong ca an ṭialmi te ka hmuh i tuanbia bantuk te a si i ka duh tuk i mah cucu a philh te ka philh kho lo. I tlangval pa te kong an ṭial. Mah tlangval pa te cu sianginn a kainak ah khan khi an khua ah siang a kaimi a um ti lo i khuadang lamhla nawn te ah siang a kai ti si. Siang a kai i cuka a kainak hmun te ah cun upa deuh hong si cang caah college a kai cangmi dirhmun si tikah anih a khua te kha khuate deuh te a si ve i a pi le a pu sinah ummi te si ti si. Cuka khua ahcun siangkai awk ṭha ti lo i lamhlat deuh khua siang a va kainak hmun te ah khan a hawile he cun mino kan ti cu a va nuam a va nuam ve cuka hmun ahcun hawikom a va ngei ti si. Hawikom a va ngei i cu tlangval pa ti cu kha tuanbia an ṭial ning te khan a va hmaan hnga maw hmaan lo ti cu ka hngal lo nain nu le pa dawtnak le pi le pu dawtnak langhternak ca an ṭialmi te si lai tiah ka zumh. Nikhat cu cu a tlangval pa tlangval pa te nih cun a nungak nu nih khan a test ti si. An i du ngai a nungak nu nih cun a test i a timi cu si ti si ahcun na ka daw taktak maw tiah a ti i kan dawt taktak a ti. Na ka daw taktak maw a ti kan dawt taktak a ti. Cuka ah khan cu nu te nih na ka dawt taktak a si ahcun tiah a fialmi te thil pakhat cu zei si ti si ahcun atu ah an cawmtu ho dah si tiah ti tikah a ka cawmtu cu zei ruang dah na herh ti ah an cawmtu theih ka duh ko ti tak kei cu ka pi le ka pu nih an ka zohmi te si ti khan a tlangval pa ti nih cun a leh i khapa ti nih khan khanu nih a halmi te cu si ti si ahcun an cawmtu an dawtu i a lungthin a thin khi maka a lungthin khi mah khi khi te khi na ka lak piak kho hnga maw na ka lak piak khawh si na ka dawt taktak si lai ti khan a ti ti si cu tlangval pa te cu a kal i cuticun a cawmtu i a lungthin te kha a lak piak i cu a lungthin te cu aa put i a rak rat ṭhan tikah lampi ah khan a tla a tlu an ti si atu cu a lungthin te chung cun duhsah tein kal ko ti bantuk khin a cu a lungthin te nih cun a chimh lengmang ti si a chim lengmang cu ti aa kalpi aa kalpi a va phak tikah cun cuka hmun i a nungak nu sin te a phak tikah cun cu a nungak nu te a rak ti ṭhanmi cu mah tluk i aan dawmi hmanh na dawt lo si ahcun keimah chinchin cu na ka daw lai lo ti a rak ti ve hoi ti si nu le pa le kha bantuk i a dawtu dawtnak a hngal lomi hi kha a nungak ti zong nih khan a rak cohlang thai kho lo ti si a cohlang thai kho lo vaivuan te khin a um langhter ka duhmi cu zei si ti si ahcun Pathian nih a kan dawt tuk ruangah hin a fapa a kan pek hi zoh u law Calvary tlang i thihnak a tuar te hna khan kha bantuk i harnak a tuar zongah khan zei an tuah ti an thei lo an sual ngaithiam hna a ti peng ko cu a kan ngaihthiam peng zeitluk kan sual zongah a kan ngaihthiam peng zeitluk kan palh zongah a kan ngaihthiam peng kannih kanmah thihnak in amah thih duh deuh kanmah tuarnak in amah tuar a duh deuh kanmah temh-innak in amah temh in a duh deuh cu tluk a kan dawmi Pathian kha hi na nun lio ah hin i thim ve bak ko Amah nak i a kan daw deuhmi cu Pathian nak kan daw deuhmi cu kan tong hlei ti lai lo. Kan tong hlei ti lai lo. Na nun lio ka nun lio te hin thim caan a si. A kan dawmi Pathian a sinak kan khamhtu kanmah can ngaingai ah tuar a duhmi hi van ruat hmanh u sih. Vawlei cungah kawl a fawi ṭung lo. Nu le pa nih kan fale an tuarnak i chan kan duh hna bantukin kaw kannih cu kan chang kho hna lo cu. Kan chang kho lo cu, kan i chang kho lo cu. I ka fapa te voikhat cu a zaw i sizung ah kan kalpi. A thi an lak a tam tuk cang. A thi thi an lak lengmang, thi lak lengmang. A nu he kan kal i voikhat lio ah a timi cu a nu nih khan a timi cu keimah thi lak awk ṭha hnga ma ti bak ko hi. Siama nu bak kha an ngakchia deuh kan ti cu a hmet tuk tikah ti an sawh pek tikhan an an hmu kho sai lo cu. Mah te khan a celh ti lo a ti bak ko. Chan a duh tuk ka fapa kha kan nu a nu nih khan khi a thi lak tiang kha chan bak a duh. Sihmanhsehlaw a chang kho lo. A chang kho lo. Kan fale hi kan dawt tuk hna i an harsatnak hi chan kan duh tuk hna nain a chan kan chang kho hna lo kan nih cu. Pathian cu nan nih kan nih vialte thihnak kan tuar ding pakhat a kan tuar piak khawh cu a kan chan khawh cu. Temhinnak kan tuar ding pakhat a kan chan khawh cu. A kan tenh piak khawh cu. Langhter ka duhmi cu hi kan nun chung te ah hin cu tluk a kan dawmi Pathian naa thim ve lo ka thim ve lo si si ahcun cucu a si kho bak lomi a si ti hi a fiangmi a si. Nangmah luatnak ding ca keimah luatnak ding ca a nunnak a pemi Pathian nangmah harsatnak ding vialte amah cungah a tluntermi kan tuar dingmi vialte amah nih a tuarmi Pathian dawtnak hi tuzan ah hmunkhat te ah ruat ṭi ṭhan hna usih. Na thluak bak ah va chiah na lungthin bak ah a caam lai i na nunnak nih a zulh ko lai. Pathian nih a ka dawt tukmi ka si. Pathian nih a ka tuar ding a ka tuar dingmi vialte Pathian nih a ka tuar piak ti bak kha ruat lengmang ruat lengmang ruat lengmang. Na ei pah zongah ruat, na kal pah zongah ruat, na ṭuan pah zongah ruat, na tlun na kal pah zongah ruat lengmang hmanh na lungthin ah a caam lai i na nunnak ah cu dawtnak cu a co taktakmi na si ko lai. Hi vawlei na nun lio ah hnangamnak na co lawng si loin kan nunnak a dih tikah zungzal a kan timhpiakmi vanram zongah Bawipa nih a kan phakpi ding a si. Tuzan kan theihmi thawngṭha bia kan zapi caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan dihlak in kan dir hna lai. Tuzaan a tlang thiang ah hlathiang in siseh, chawva in siseh, thlacamnak in siseh, thawngṭha biatak in siseh, thlarau tirawl a rak i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dongh ti loin hmun camcin ko seh. Amen.